بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفقه المنهجي على مذهب الإمام الشافعي цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. ДӀаяханчу дарсашкахь вай мукъаддима а йийшира, цул тӀаьхьа Ӏилмул фикъхӀ, фикъхӀ Ӏилма бохучунна кхетам, къастам, оьрсийн маттахь аьлча определение, таӀриф йийцира, цул тӀаьхьа и фикъхӀ Ӏилма стен тӀера схьаэцна, цуьнан масадирш олу-кх, масадирш йийцира. Тахана вай дуьйцур ду фикъхӀ дуй, цунна вай тӀаьхьадаза дезаш хилар, фикъхӀангара ахькамаш лардан дезаш хилар, иштта хӀокху фикъхӀ Ӏилмангахь вайна лелан йолу, йогӀун йолу цхьацца мусталахьаташ юьйцур ю вай тахана. Мусталахьаташّ бохург оьрсийн маттахь аьлча терминаш бохург ду, вай маттахь аьлча Ӏилман цӀераш бохург ду. КхидӀа. ضرورة التزام الفقه الإسلامي. ضرورة التزام الفقه الإسلامي. Исламан фикъхӀанцаний ваха везаш хилар а, والتمسك بأحكامه, цуьнан хьукманашна тӀаьхьаваза везаш хилар дуьйцу агӀо ю хӀара. Цо бохург хӀун ду? ضرورة التزام الفقه الإسلامي. Ислам динера фикъхӀ дуй, цуьнцаний дахар вайна тӀехь декхар хилар, والتمسك بأحكامه, цуьнан ахькамашна вай тӀаьхьадаза дезаш хилар. وأدلة ذلك من القرآن والسنة. Цуьнан баххаш Къуръан чуьра, суннат чуьра, яъни ислам динера фикъхӀанцаний вай даха дезаш хилар, ислам динехь долу фикъхӀангара хьукманаш дуй, оцу хьукманашна вай тӀаьхьадаза дезаш хилар, вай денна долчу дахарехь вай уьш лардан дезаш хилар, цаьрца вай даха дезаш хилар, цаьрца вай Ӏан дезаш хилар, вай уьш талхо мегар долуш ца хилар далилаш дуьйцу цо кхидӀа Къуръан чуьра, суннат чуьра. لقد أوجب الله على المسلمين. АллахӀа бусулба нахана тӀедиллина التمسك بأحكام الفقه الإسلامي. Исламан фикъхӀангара хьукманашна тӀаьхьадазар. Тамассук бохург الاتباع бохург ду. وفرض عليهم, АллахӀа бусулба нахана фарз дина التزامه. Исламан фикъхӀан хьукманаш дуй, уьш лардар. في كل أوجه نشاط حياتهم. Шайн дахар гӀуллакхашийн массо а агӀонашкахь а, وعلاقاتهم, иштта шайн ерриге юкъаметтигашкахь а. Яъни сийлахь везачу АллахӀа бусулба нахана важиб дина тӀедиллина исламан фикъхӀан ахькамашна тӀаьхьадазар, иштта АллахӀа фарз дина царна и исламан фикъхӀангара хьукманаш дуй, уьш лардар, шайн дахар ерриг агӀонашкахь, шайн ерриг юкъаметтигашкахь, ялор яхийтарехь хуьлийла и, пачхьалкх хӀоттаяр тӀехь хуьлийла и, шайн доьзалца йолуш йолчу юкъаметтигехь хуьлийла и, йохкар-эцарехь хуьлийла и, маьрша хан чохь хуьлийла и, тӀеман хан чохь хуьлийла и, дахаран ерриг агӀонашкахь фарз дина тӀедиллина ду ислам динера фикъхӀан ахькамаш лардар. وأحكام الفقه الإسلامي كلها تستند. Исламан фикъхӀангара хьукманаш дерриг тӀетевжина ду إلى نصوص القرآن والسنة. Къуръан чуьра аяташна а, суннатерчу хьадисашна а. Яъни, ислам динера фикъхӀан хьукманаш дац, и дерриге хьукманаш Къуръанан, суннатан тӀетевжина ду бах. ТӀетевжина ду бохучун маьӀна хӀун ду? Къуръан чуьра, суннат чуьра схьаэцна ду. Къуръан чуьра, суннат чуьра схьадохуш ду уьш. ТӀаккха ижмаӀна а, къиясна а хӀун ду? والإجماع والقياس في الحقيقة, ткъа ма-дарра аьлча, ижмаӀ, къияс ма يرجعان إلى القرآن والسنة, и шиъ Къуръане а, суннате а доьрзуш ду. Яъни, ижмаӀ, къияс а Къуръан чуьра, суннат чуьра схьаэцна ду. Шаьш шиъ независимый дац и шиъ, Къуръан чуьра, суннат чуьра схьаэцна. Дика ду. Вайн билгалдаьлларг хӀун ду? Ислам динера фикъхӀан ахькамаш лардар бусулба нахана важиб дина тӀедиллина ду шайн дахаран ерриг агӀонашкахь, шайн ерриг юкъаметтигашкахь. فإذا استباح المسلمون, нагахь санна бусулба наха шайна мегаш ларахь, ترك أحكام الفقه الإسلامي, исламан фикъхӀан ахькамаш Ӏаддитар, فقد استباحوا, тӀаккха цара шайна магийна хуьлуш ду-кх, ترك القرآن والسنة, Къуръан, суннат Ӏаддитар. Яъни, бусулба наха фикъхӀангара ахькамаш лардар тхуна тӀехь дац аьлла, уьш Ӏаддитар шайна магош хилахь, цуьнан маьӀна хӀун ду, цуьнан чулацам хӀун бу, Къуръан, суннат Ӏаддитар ду-кх и. وعطلوا بهذا, и хӀума цара дар бахьана долуш, ДӀатесна хир ду цара مجموع الدين الإسلامي, дерриг ислам дин. ولم يعد ينفعهم, цул тӀаьхьа царна ба цхьаьллиг цхьа пайда а бац, أن يتسموا بالمسلمين, бусулба бу бохуш йолу цӀе церан хиларо. Фикъхан ахкамаш дӀатийсира цара, Ӏаддита мегаш лерира цара, цара Къуръан-Суннат дӀатесна лоруш ду. ولم يعد ينفعهم, цул тӀаьхьа царна ба пайда бац хьуна, أن يتسموا بالمسلمين, бусулба бохуш йолу цӀе церан хиларо а, أو يدعوا الإيمان, я шаьш ийманехь бу цара аларо а. لأن الإيمان في حقيقته, хӀунда аьлча ийманан тӀум, هو تصديق بالله تعالى, сийлахь везачу АллахӀах тешар, цо бохург бакъдар ду. وبما أنزل في كتابه, шен китаб чохь цо доссийначух тешар, и бакъдар ду. وفي سنة نبيه صلى الله عليه وسلم, цуьнан пайхамаран суннат дуй, цунах тешар, и бакъдар ду, и къобалдар ду. والإسلام الحقيقي يعني, бакъдолу ислам, вуьшта аьлча, الطاعة والامتثال, муьтӀахь хилар ду, леладар ду, لكل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано схьа мел деанарг, عن ربه عز وجل, шен Делера, مع الإذعان والرضا, реза а волуш, къобалдина а волуш. Хьажал цо хӀун боху: والإسلام الحقيقي يعني, вуьшта аьлча, и бакъдолу ислам хӀун ду хьуна аьлча, الطاعة والامتثال, муьтӀахь хилар ду, хьайга бохург дар ду, ахь леладар ду, لكل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано схьа мел деанарг, عن ربه عز وجل, шен Делера. مع الإذعان والرضا, муьтӀахь а волуш, реза а волуш, ладоьгӀна а волуш, къобалдина а волуш, тӀелецна а волуш, тӀедитина а волуш. وأحكام الفقه الإسلامي, ткъа исламера фикъхан хьукманаш, ثابتة, массо а хенахь чӀогӀа лаьтташ ду, لا تتغير ولا تتبدل, хийцалуш дац уьш, مهما تبدل الزمن وتغير, зама мел хийцаяларх. ولا يباح تركها, уьш Ӏаддита магош дац, بحال من الأحوال, цхьана а хьелехь, цхьана а ситуацехь, цхьана а положенехь. أدلة ذلك من القرآن والسنة. Оцу вай дийцинчун баххаш Къуръан чуьра а, суннат чуьра а. والأدلة على وجوب التزام الفقه. Фикъ лардар важиб хиларе тоьшаллаш, далилаш, والتمسك بأحكامه, цуьнан хьукманаш тӀаьхьаваза везаш хилар баххаш, كثيرة جدا, чӀогӀа дукха ду, في الكتاب والسنة, Къуръан чохьий, суннат чохьий. أما في الكتاب, ткъа Къуръан чохь долу баххашх дерг аьлча, فقد قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. ТӀаьхьадаза шайн Делера шайга доссийначун, яъни Къуръанан. ولا تتبعوا من دونه أولياء. И Къуръан доцу кхечу гӀоьнчашна тӀаьхьа ма даза. И Къуръан дити кхечу гӀоьнчашна тӀаьхьа ма даза. Цара аьллачун муьтӀахь а хуьлуш, цара бохург деш. И Далла Ӏеса хилар делахь, и къилахь хӀума делахь. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, тӀаьхьадаза шайн Делера шайга доссийначу Къуръанан. ولا تتبعوا, шу тӀаьхьа ма даза, من دونه боху, من دون القرآن боху ду, من دونه أولياء, и Къуръан доцу кхечу гӀоьнчашна. وقال, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: فلا وربك, хьан Делах чӀагӀо ма йо ас, хьан Делах дуй ма бу ас, لا يؤمنون, ийман диллина хир ма бац уьш, حتى يحكموك فيما شجر بينهم, шайна юккъехь доьжнарг къасто кхелахо цара хьо къаставаллалц. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Цул тӀаьхьа цу ахь йинчу кхелан хьокъехь шайн синошкахь цхьа а дуьхьало а йоцуш, уьш дӀа а хӀитталц. ويسلموا تسليما, оцу бинчу сацаман уьш муьтӀахь хиллалц. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: وما آتاكم الرسول فخذوه. Элчано шайна деанарг дӀаэца. وما نهاكم عنه فانتهوا. Цо шайна ца магийнарг Ӏаддита. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. Бакъонца жайна доссийна оха хьоьга. لتحكم بين الناس. Хьоьга нахана юккъехь доьжнарг къастадайтархьама, بما أراك الله. АллахӀа хьайна гайтинчу кепара. АллахӀа хьайна гайтинчу кепара. ولا تكن للخائنين خصيما. ХӀуъа хиларх ямартхошна гӀо лоцург ма хилалахь. ولا تكن للخائنين خشيما, хӀуъа хиларх а ямартхошна гӀо лоцург ма хилалахь, ямартхошна гӀоьнча ма хилалахь, церан агӀо лоцург ма хилалахь. وبناء على هذه النصوص الآمرة, оцу омра деш долчу аяташна тӀе а тевжина, стенца омра деш долу, باتباع ما أنزل الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа доссийначун тӀаьхьадазарца, وتحكيم الرسول صلى الله عليه وسلم وسنته, даьлларг, доьжнарг элчане дилларца, цуьнан суннате дилларца омра деш долчу оцу нусусашна тӀе а тевжина, في كل ما ينشأ, мел кхоллуш долу, мел дузуш долу, من معاملة بين الناس, нехан юкъаметтигашкахь, والناهية عن كل مخالفة لله ولرسوله, иштта а ца магош долу, عن كل مخالفة لله ولرسوله, АллахӀна а, цуьнан элчанна а дуьхьал хилар, реза ца хилар, Ӏеса хилар, цаьршимма бина сацам къобал ца бар. بناء على ذلك, оцу дийцинчунна тӀетевжина, يعد من يختار من الأحكام, хьукманаш хоржуш верг лоруш ву хьуна, غير ما اختاره الله ورسوله, АллахӀа, цуьнан элчано хаьржина доцуш долу, قد ضل ضلالا بعيدا, генна кӀорге тилар чу вахана. بناء على ذلك, оцу дийцинчунна тӀе а тевжина, يعد من يختار من الأحكام غير ما اختاره الله ورسوله, АллахӀа, цуьнан элчано а ца хаьржина долу хьукманаш хоржуш верг лоруш ву хьуна, قد ضل ضلالا بعيدا, генна кӀорге тилар чу вахана. قال تعالى, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة, муъмин стеган а, муъмин зудчунна а бакъо яц, إذا قضى الله ورسوله أمرا, нагахь АллахӀа а, цуьнан элчано а цхьа сацам бинехь, أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, шайггара хержамаш бан, шайггара сацамаш бан. ومن يعص الله ورسوله, ткъа АллахӀна а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг, فقد ضل ضلالا مبينا, билгалчу тиларна чу вахана. Дика ду, Къуръан чуьра аяташ далий цо вайна диъ-пхиъ. Оцу аяташа деш омра а ду, Къуръан чуьра, суннат чуьра хьукманашна тӀаьхьадаза аьлла. Къуръан чуьра, суннат чуьра хьукманаш Ӏаддитина, адамаш шайггара беш болу сацамаш буй, оцарна тӀаьхьа ма дазалаш аьлла, нахью ду оцу аяташкахь деш. КхидӀа, وأما في السنة, ткъа суннатера баххашха дерг аьлчи, фикъхангара хьукманаш тӀаьхьадазар важиб хилар гойтуш долу. فالأحاديث كثيرة أيضا. Хьадисаш чӀогӀа дукха ду оцу хьокъехь. منها, оцу хьадисашх цхьаъ, ما روى البخاري ومسلم. Бухарис а, Муслима а шайшин жайни чохь далийна хьадис ду, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрас дийцина. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: من أطاعني فقد أطاع الله. Суна муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь хилла лоруш ву, ومن عصاني فقد عصى الله. Ткъа суна Ӏеса хилларг АллахӀан Ӏеса хилла лоруш ву. И цхьа хьадис ду. ومنها, шолгӀа хьадис, قوله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла хӀара дешнаш ду: والذي نفسي بيده, сайн са шен карахь долуш волчу Делах дуй ма бу ас, لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а тешна хир ма вац Делах, ийман диллина лорур ма вац, حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Цуьнан лаам, цо хоржуш дерг ша деанчунна тӀаьхьавазарца хиллалц. ذكره الإمام النووي, и хьадис имам Нававис далийна, في متن الأربعين النووي. Имам Нававичун 40 хьадис аьлла долу жайни чохь. وقال, Нававис аьлла, и хьадис ша схьадалийча оцу шен жайни чохь: حديث صحيح. Сахьихь хьадис ду иза аьлла. Бух цӀена хьадис ду иза. Дика ду, ши хьадис далий цо, Къуръан чуьра ахкамашна а, суннатера ахкамашна а тӀаьхьадазар важиб хилар гойтуш. ХӀинца кхоалгӀа хьадис даладо цо. وقوله, иштта оцу балхана элчан хӀара дешнаш ду далил лоруш, صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي, сан суннатан, сан некъан тӀехь дазалаш. رواه أبو داود والترمذي. И хьадис Абу Давуда а далийна шен Сунан цӀе йолу жайни чохь, Тирмизис а далийна шен Сунан цӀе йолу жайни чохь. ДоьалгӀа хьадис даладо кхо. وقوله, иштта элчан, عليه الصلاة والسلام, хӀара дешнаш ду, фикъхангара ахкамаш тӀаьхьадазар важиб хилар гойтуш: تركت فيكم, ас шуна юккъехь дуьтуш ду, ما إن أخذتم به, нагахь санна шу цунна тӀаьхьадазахь, لن تضلوا بعدي, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа цкъа а шу тилар чу гӀон доцург. Ша дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа шун нийсонна тӀехь лаьттар долу хӀума ду, ша шуна юкъахь дуьтуш, нагахь шу цунна тӀаьхьадазахь. كتاب الله وسنتي. АллахӀан жайна Къуръаний, сан суннатий. И хьадис Муслим жайни чохь, Абу Дауд жайни чохь, Муваттаъ жайни чохь ду. Муслим жайнех Сахьихь олу, Сахьихьу Муслим. Абу Дауди чух Сунан олу, Муваттаъ имам Малики Муваттаъ ду. هذه الأدلة من القرآن والسنة واضحة. Къуръан чуьра а, суннат чуьра а и вай схьадалийна долу баххаш, и вай схьадалийна долу тоьшаллаш билгал ду, дика кхеташ а ду, في وجوب اتباع الأحكام, ахькамашна тӀаьхьадазар важиб хилар гойтуш, التي شرعها الله عز وجل, АллахӀа дахкийтина долу, للعباد في كتابه, шен лайшна шен жайни чохь, وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وسلم, иштта шен пайхамарийн маттехула. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Цуьнан, вуьшта аьлча, элчан омран Ӏеса хуьлуш берш ларлойла, أن تصيبهم فتنة, шайга фитан дарха, أو يصيبهم عذاب أليم, шайга лазош долу Ӏазап дарха. И бохург хӀун ду, нагахь санна уьш элчан омран Ӏеса хилахь, иза царна тӀе фитан догӀур долу бахьана а ду, царна тӀе Ӏазап догӀур долу бахьана а ду, бохург ду иза. Яъни, Къуръан чуьра далилаш далийначул тӀаьхьа, суннат чуьра а далилаш далийначул тӀаьхьа, аят хӀунда далий цо? Хьадисаш ма далийнай цо? Элчано аьллачун вай тӀаьхьадаза дезаш хилар гойтуш, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан суннатан тӀаьхьадаза дезаш хилар гойтуш. ТӀаккха Къуръан чуьра аят а далийна, тӀечӀагӀди-кх цо, ас элчан омран шу Ӏеса хила аьлла. التعريف ببعض المصطلحات الفقهية. ФикъхӀангара цхьацца Ӏилман цӀераш йовзийтар. Вай хьалха а ма-аллара, المصطلحات, мусталахьат олу царех. Мусталахьаташ оьрсийн маттахь терминаш ю, тӀаккха вай нохчийн маттахь аьлча, уьш Ӏилман цӀераш ю-кх уьш. Ӏилман цӀераш. التعريف ببعض المصطلحات الفقهية. ФикъхӀангара цхьацца Ӏилман цӀераш йовзийтар. ХӀоккхахь вайн шайх довзийта гӀерташ верг хӀун ду? ХӀо жайни чохь, хӀара жайна вай дӀадоладелча тӀера дуьйна, чекхдаллалц хӀо жайни чохь вайна тӀенислур йолу, тӀаккха вайна гун йолу, вай йоьшун йолу цхьацца терминаш юй, цӀераш юй, церан чулацамах вай кхето гӀерташ вуй. Вуьшта аьлча, хӀокхо вайна йовзийтина йолу и мусталахьаташ фикъхӀангахь йогӀуш йолу ерриг мусталахьаташ яц, цхьа коьрта-коьртанаш бен ца ло кхо. لا بد قبل البدء بأبواب الفقه. Йиш йоцуш ду фикъхӀан дакъош дӀадоладале хьалха, ومسائله, оцу фикъхӀан чуьра хаттарш дийца доладале хьалха а доцуш йиш йоцуш ду, من التعريف, довзар, ببعض المصطلحات الفقهية, цхьацца йолу фикъхӀангара Ӏилман цӀераш, التي تدور عليها, царна гонах хьийзаш йолу, أحكام الفقه, фикъхӀан ахькамаш, في جميع الأبواب, дерриге фикъхӀангара бебашкахь. وهذه المصطلحات هي, ткъа и цӀераш кхидӀа вай юьйцун ерш ю. Хьалхарниг الفرض, фарз ду. الفرض, фард. Фарз ламаз олу вай, фарз закат олу вай, фарз марха олу вай. Фард бохучун маьӀна хӀун ду? الفرض, и фарз, هو ما طلب الشرع فعله. ШарӀо де аьлларг ду, طلبا جازما, хадам боллуш. هو ما طلب الشرع فعله طلبا جازما. ШарӀо хадам боллуш де аьлларг ду иза. بحيث يترتب على فعله الثواب, вуьшта аьлча, и дарах боьзна мела а болуш, كما يترتب على تركه العقاب, и дитарах доьзна Ӏазап ма-хиллара. ومثاله, цунна масална дало йиш йолуш ду вай, الصوم, марха. فإن الشرع الإسلامي, ткъа исламан шарӀо, طالبنا بفعله, и марха кхаба аьлла вайга, مطالبة جازمة, хадам боллуш. Вай лаамехь а ца дуьтуш, хадам боллуш бохург ду, шайн лаахь кхаба, шайн ца лаахь ма кхаба аьлла а доцуш. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: كتب عليكم الصيام, марха кхабар фарз дина тӀедиллина шуна. Ай, вуьшта аьлча, فرض бохург ду иза. كتب бохучун маьӀна فرض бохург ду. فإذا صمنا, ткъа нагахь санна вай и марха кхабахь, ترتب على هذا الصيام الثواب في الجنة. И марха кхабар бахьана долуш, ялсаманехь мела хир бу вай. وإذا لم نصم, нагахь санна марха вай ца кхабахь, ترتب على ذلك العقاب في النار. Цунах цӀергахь Ӏазап хир ду вайн, АллахӀ геч ца дахь, سبحانه وتعالى. Фард и ду. Фард, هو ما طلب الشرع فعله طلبا جازما. Хадам боллуш шарӀо де аьлларг ду. ШозлагӀа мусталахь الواجب, ваджиб ду. والواجب مثل الفرض تماما في مذهب الشافعي رحمه الله تعالى. Ткъа ваджиб ШафиӀи мазхӀабехь, АллахӀа къинхетам бойла цунах, фарз санна лоруш ду. ШафиӀи мазхӀабехь фарзий, ваджибий цхьаъ лоруш ду. لا فرق بينهما أبدا. ШафиӀи мазхӀабехь фарзний, ваджибний юкъахь башхалла яц, إلا في باب الحج, хьаьж дуьйцуш долчу бебехь бен. Яъни, бабул хьаьж дуй, фикъхӀангахь вайн тӀехь догӀур ду иза, хьаьж дуьйцуш долчу бебехь башхалла йолуш лелаш ду фарзий, ваджибий. Фарзий шен маьӀна ду, ваджибий шен маьӀна ду. Ткъа кхийолу меттиг, кхидолу бебаш дуй, дерриг фикъхӀангахь, ШафиӀи мазхӀабехь фарзий, ваджибий ши цхьаъ ду. Дика ду, цо элира, хьаьж бебехь цхьа башхалла ю цаьршинна юкъа аьлла, ШафиӀи мазхӀабехь. И башхалла йийца воллу хӀара. فالواجب في باب الحج, ткъа хьаьж бебехь ваджиб лоруш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, هو ما لا يتوقف عليه, шех доьзна доцург ду иза, صحة الحج, хьаьж нийса хилар. Яъни, ахь деш долу хьаьж нийса хилар шеха доьзна доцург ду-кх иза. وبعبارة أخرى, кхечу дешнашца аьлчи, لا يلزم من فوته, и хьан юкъахь дисарха, فوت الحج وبطلانه, хьаьж соцуш дац хьан, хьаьж духуш дац хьан. Кхетий? Яъни, хьаьжангахь еш йолу Ӏамалш яц, уьш ша кхаа декъе екъалуш ю. Фард Ӏамалш ю, ваджиб йолу Ӏамалш ю, суннат йолу Ӏамалш ю. Ткъа и хьаьж Ӏамалш юй, уьш ша хьаьж дечу хенахь еш йолу ваджиб Ӏамалш юй, уьш ша хьайн Ӏамал юкъахь йисча, хьаьж доьхна лоруш дац. Амма хьан фарз юкъахь дуьсий, хьаьж доьхна лоруш ду. Башхалла гой хьан цаьршинна юкъахь? Хьаьж Ӏамалш кхаа декъе екъалуш ю вай: фард Ӏамалш ю, ваджиб Ӏамалш ю, суннат Ӏамалш ю. Хьаьж Ӏамалшха фарз лерина Ӏамалш Ӏамал юкъахь йиса, хьаьж дуьйху. Ваджиб йолу Ӏамал юй, и хьан юкъахь юьсий, тӀаккха хьаьж доьхна дац хьан, каппарат даккха дезаш ду ахь, гӀурба дан дезаш ду ахь цунна тӀера, мах такха безаш бу ахь, гӀуда такха дезаш ду ахь. КхидӀа эр ду хӀокхо. وذلك مثل رمي الجمار. Цунна масална дало йиш йолуш ду вай тӀулгаш кхиссар. ХьажцӀахь хьаьж дечу хенахь тӀулгаш кхиссар ваджиб ду. والإحرام من الميقات. Микъатехь ихьрам тӀедухар цунна масална дало йиш йолуш ду вай. Микъат хӀун ю? Микъат хьаьж дан бахана болуш болу нах цунна тӀехбовла йиш йоцуш йолу меттиг ю, ихьрам тӀедоьхний бен. Иракера бохучарна шайн микъат, микъат бохург меттиг бохург ду. Йеменера бохучарна шайн меттиг ю, Мисрера бохучарна шайн меттиг ю, Хьиджазера бохучарна шайн меттиг ю. И ихьрам цигахь тӀедухар ваджиб ду. Хьаьжий ваджиб йолу Ӏамалш юкъадогӀуш ду и ихьрам тӀедухар. Микъатал тӀехвалале тӀедуха дезаш ду ахь ихьрам. Цигахь ахь тӀе ца дугӀий, ахь юкъахь йитинарг муьлха Ӏамал хуьлу? Ваджиб Ӏамал ю-кх юкъахь йитинарг. وغير ذلك من واجبات الحج. Иштта уьш йоцуш кхин а ю оцу хьаьжий ваджиб Ӏамалш. Дика ду, и Ӏамалш юкъахь йисча хьаьж духуш дац боху цара. فإذا لم يأت الحاج بهذه الواجبات, нагахь санна хьаьж деш волчо и ваджибаш кхочуш ца дахь, صح حجه. Цуьнан хьаьж нийса лоруш ду, ولكن كان مسيئا, амма цо бинарг вон боху лоруш бу. Вон боху лоруш бу цхьаъ делахь, шиъ делахь, ووجب جبر ترك هذه الواجبات. Ша юкъахь дитина долу и ваджибаш меттахӀиттор ваджиб ду цунна муха? بفدية. بفدية. ГӀурба дарца, гӀуда такхарца. ГӀуда такхар хӀун ду? هي إراقة دم. Урс хьакхар ду-кх я эмкална, я бежанан, я уьстагӀан. Дика ду, хьаьж баб дуй, оцу юкъехь башхалла ю элира-кх вай, ваджибний, фарзний. Ваджиб ахь юкъахь дича хьаьж духуш дац хьан, амма ахь юкъахь дитарна гӀуда такха дезаш ву-кх. ТӀаккха хьаьж Ӏамалашха фард Ӏамал муха ю тӀаккха? وأما الفرض في الحج, ткъа хьаьж дечу хенахь еш йолу фард Ӏамалш дерг аьлчи, فهو ما يتوقف عليه, шех доьзнарг ду хьуна иза, шех зависит деш дерг ду хьуна иза, صحة الحج, хьаьж нийса хилар. وبعبارة أخرى, кхечу дешнашца аьлчи, يلزم من فوته فوت الحج وبطلانه. Нагахь санна и фарз юккъехь диснехь, хьаьж юккъехь дисна а лоруш ду хьуна, хьаьж доьхна а лоруш ду хьуна. وبعبارة أخرى, кхечу кепара аьлчи, кхечу дешнашца аьлчи, يلزم من فوته, и фарз юккъехь дисахь, فوت الحج, хьаьж юккъехь дисина ду хьуна, وبطلانه, хьаьж доьхна а ду хьуна. ومثال ذلك, цунна масална дало йиш йолуш ду вай, الوقوف بعرفة, Ӏарфа ломахь латтар. Ӏарафа олуш лам бу-кх цигахь. Оцу Ӏарфа ломахь латтар хьаьжжий фарз Ӏамалш юкъадогӀуш ду. وطواف الإفاضة, тӀавафул ифада, ифада олуш долу тӀаваф. وغير ذلك من الفروض, иштта кхидолу фарзаш хьаьж дечу хенахь вай дан дезаш долу. فإنه إذا لم يأت بها, нагахь санна оцу хьаьжан фарзаш цхьа фарз цо кхочуш ца динехь, بطل حجه, цуьнан хьаьж доьхна ду تماما. КхидӀа хьаьж хуьлуш дац цуьнан, доьхна дӀадаьлла цуьнан хьаьж. Дика ду, хьаьж бен-бехь хӀун башха хилла ю хии вайна важибний, фардний, ШафиӀий мазхӀабехь. Амма кхидолу фикъхӀангара дерриг бебашкахь фард, важиб а цхьа а башха хилла йоцуш цхьа тера маьӀнехь лелаш ду ШафиӀий мазхӀабехь. КхозлагӀа мусталахь: الفرض العيني, хӀоранна а тӀехь долу фарз. الفرض العيني боху, хӀоранна а шена-шена тӀехь долу фарз боху ду. هو ما يطلب من كل فرد من أفراد المكلفين. ХӀора адамега шега-шега де аьлла, хӀора адаман шена-шена тӀедиллинарг ду иза, طلبا جازما, хадам боллуш. مثل, цунна масална дало йиш йолуш ду вай, الصلاة, ламаз, والصيام, марха, والحج على المستطيع, таро йолуш волчун, хьаьж дан ваха йиш йолуш волчун хьаьж. فإن هذه العبادات تجب على كل مكلف بعينه. Ткъа и вай цӀераш яьхна долу Ӏибадаташ, ламаз, марха, ницкъ кхочуш волчун хьаьж, тӀехь ду хӀоранна а шена-шена. ولا يكتفى بقيام بعض المكلفين بها دون الباقين. Цхьаболчара уьш дича, вукхарна тӀера довлуш дац уьш. ЕазлагӀа мусталахь: الفرض الكفائي. Юкъара парз ду. Юкъара парз бохург ду, цхьаболчара дича, вукхарна тӀера долуш дерг бохург ду. هو ما كان مطالبا بفعله مجموع المسلمين. Юкъарчу хьесапехь бусулба нахе де аьлларг ду иза. Яъни юкъарчу хьесапехь. Юкъарчу хьесапехь бусулба нахе де аьлларг ду иза. لا كل واحد منهم, царех хӀоранге де аьлла а доцуш. Яъни хӀорамма дойла аша аьлла а доцуш, хӀорамма дойла аьлла дац, хӀара дойла аша аьлла-кх. Царех цхьаболчара дичхьана, я вукхарна тӀера а долуш. بمعنى, вуьшта аьлча, أنه إذا قام به بعضهم, оцу бусулба нахана юкъера цхьаболчара и фард кифая олуш долу и фарз кхочушдича, كفى, тоам бу-кх. وسقط الإثم عن الآخرين, бисинчу массарна а тӀера къа дӀадолуш ду. Къа хьаьрчаш дац бисинчарех. وإذا لم يقم به أحد, амма нагахь санна бусулба нахана юкъера цхьаммо а кхочуш а ца деш и الفرض الكفائي Ӏаддитахь, أثموا وعصوا جميعا, массарех къа а хьаьрча, массо а Ӏеса хила лоруш бу. ومثال ذلك, цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна вай, تجهيز الميت, велларг кечвар а, والصلاة عليه, цунна докъа ламаз дар а. Яъни, велларг кечвар, цунна докъа ламаз дар, бусулба нахана юкъера цхьаболчара кхочушдичхьана, и фарз кхочушдина лоруш ду. Амма цхьаммо и кхочуш ца дахь, мел болу бусулба нахана къа хьаьрчаш ду, ша берг Ӏеса хила лоруш бу. فإن واجب المسلمين, ткъа бусулба нахана тӀехь важиб ду, إذا مات فيهم ميت, шайна юкъера цхьаъ валар нисделлехь, أن يغسلوه, и лийчавар а, ويكفنوه, цунна марчо хьарчадар а, ويصلوا عليه, цунна докъа ламаз дар а, ثم يدفنوه, цул тӀаьхьа дӀаволлар а. فإذا قام بهذا العمل بعض المسلمين, нагахь санна бусулба нахана юкъера цхьаболчара и гӀуллакх динехь, حصل المقصود, Ӏалашо кхочуш хуьлуш ю хьуна. Вуьшта аьлча, фарз кхочушдина лоруш ду хьуна. وإذا لم يقم به أحد, нагахь санна бусулба нахана юкъера цхьамме а и хӀума дан а ца деш Ӏаддитахь, عصوا جميعا, уьш берриге а Ӏеса хила лоруш бу, وأثموا, царех массарех къа хьаьрчаш ду, لتركهم هذا الفرض الكفائي, и фард кифая цара юкъахь дитар бахьана долуш. ПхоьалгӀаниг, пхоьалгӀа мусталахь, الركن, рукн ю. وهو ما وجب علينا فعله. Иза вай дар вайна тӀехь важиб дерг ду, وكان جزءا من حقيقة الفعل. Оцу хӀуманна юккъера дакъа лоруш ду иза, рукн. Масала, эр ду-кх вай, цӀийно пенаш хуьлу-кх вай, оцу пене гӀортораш хуьлу-кх, цӀийно пенаш, оцу цӀийнон юккъера ма дуй, дуй, уьш цуьнан арканаш ю-кх уьш. Рукн хӀун ю? وهو ما وجب علينا فعله. Вай дан дезаш дерг ду иза, وكان جزءا من حقيقة الفعل. Оцу хӀуманна юккъера дакъа а ду иза. ХӀуманна юккъера дакъа а ду иза. وذلك مثل, цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна, قراءة الفاتحة في الصلاة, ламазехь доьшуш долу Фатихьа. Фатихьа дешар важиб дуй вайна? Важиб ду. Цхьаъ. Шиъ делахь, Фатихьа ламазан чохь ду я арахь ду? Ламазан чохь ду. Иштта цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна вай, والركوع, рукуӀ дар, والسجود فيها, иштта оцу ламаз чохь сужуд дар. فهذه الأمور تسمى أركانا. Царех арканаш олу. ЯлхалгӀа мусталахь аш-шарту, шарт ду. шарт. وهو ما وجب فعله. Иза кхочушдар вайна тӀехь ваджиб дерг ду, ولكنه ليس جزءا من حقيقة الفعل. Амма оцу хӀуманна юккъера меже яц иза. Юккъера дац иза. بل هو من مقدماته. Оцу хӀуманал хьалха дечу хӀуманех ду иза. وذلك مثل الوضوء. Цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна ламаз эцар. Ламаз эцар ламаз чохь ду я ламазал арахь ду? Шарт цунах олуш ду. Шарт кхочушдар ваджиб ду вайна тӀехь, амма иза оцу хӀуманал арахьа хуьлуш хӀума ду шарт. ХӀуманал арахьа хуьлуш ду иза. Масала, ламаз эцар санна, ламаз эцар оцу ламазан арахь ду. ودخول وقت الصلاة, ламазе хан хилар, ламаз чохь ду иза я ламаз арахь ду. واستقبال القبلة, къилбехьа дерзар, فهذه الأمور كلها خارجة عن حقيقة الصلاة. И вай дагардина долу дерриг хӀуманаш ламазал арахьа хӀумаш ду. Ламазал арахьа хӀумаш ду, ومقدمة عليها, оцу ламазан хьалха деш хӀуманаш ду, ولا بد منها, ца дича ца довлуш хӀуманаш ду, لصحة الصلاة, ламаз нийса хила. وتسمى شروطا, царех шуруташ олу. ВорхӀазло мусталахь المندوب, мандуб ду. والمندوب, и мандуб, هو ما طلب الشرع فعله. ШарӀо де аьлларг ду, لكن طلبا غير جازم, амма хадам бина де аьлла а доцуш, чӀагӀдина де аьлла а доцуш. ШарӀо де аьлларг ду иза адам, амма хадам бина де аьлла дац, чӀагӀдина де аьлла дац. حيث يترتب الثواب على فعله, иза дича стагана мел хуьлуш, ولا يترتب العقاب على تركه, и дитича Ӏазап ца хуьлуш дерг ду. ومثال ذلك, цунна масална дало йиш йолуш ду, صلاة الضحى, духьа ламаз, وقيام الليل, буьйсанна гӀаттар, суннат ламазаш дан, وصيام ستة أيام من شوال, шаввал беттах ялх дийнахь марханаш кхабар, وغير ذلك, иштта кхин йолу мандуб Ӏамалш. فهذه العبادات, ткъа и вай цӀераш яьхна долу Ӏибадаташ, إن فعلناها, нагахь вай уьш яхь, أثبنا عليها, вайна мел лур бу и Ӏибадаташ дарна. وإن لم نفعلها, нагахь санна вай уьш янза йитахь, لم نعاقب على تركها, уьш янза йитарна Ӏазап лур дац вайна. Мандуб дуй? Оцу мандуб меттана лелаш, цуьнан болу кхетам болуш кхин а ю шуна мусталахьаташ, яъни цунна долу маьӀна долуш. ويسمى المندوب, иштта оцу мандубах олуш ду, яъни иза мандуби долу маьӀна долуш лелаш ду шуна, سنة, суннат боху дош, мусталахь, ومستحبا, мустахьаб бохуш йолу мусталахь, وتطوعا, татаввуъ бохуш йолу мусталахь, ونفلا, нафл бохуш йолу мусталахь. БархӀазло мусталахь, المباح, магийнарг ду, хьанал динарг. وهو ما كان فعله وتركه سواء. Дар а, дитар а цхьабосса лоруш дерг ду иза. لأن الشرع لم يأمرنا بتركه, хӀунда аьлча шарӀо и ма де аьлла омра а ца дина вайга, ولم يأمرنا بفعله, я и де аьлла омра а ца дина цо. بل جعل لنا حرية الترك والعمل. Муххал а шарӀо вайна маршо йитина-кх, лаахь дита а, лаахь да а. ولذلك لم يترتب على فعل المباح أو تركه. Цундела и мубахь долу гӀуллакх ахь дичи а, дитчи а, цунах доьзна хьуна хуьлуш ثواب я мел бац, ولا عقاب я Ӏазап бац, я Ӏазап дац. ومثال ذلك قوله تعالى, цунна масална дало йиш йолуш ду сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш: فإذا قضيت الصلاة, ткъа ламаз чекхдаьлча, шаьш ламаз дерзийна девлча, шаьш ламаз дина девлча, فانتشروا في الأرض, дӀасагӀо шайн лаьтта тӀехула. وابتغوا من فضل الله, АллахӀан комаьршо а леха шайна. Яъни فضل الله боху, اطلبوا رزق الله боху ду, АллахӀан ризкъ лаха шайна. Оцу аятехь аьлла ду-кх: فإذا قضيت الصلاة, ламаз дина даьлчи, فانتشروا في الأرض, انتشروا аьлла амр ду-кх цигахь дина. انتشروا. Оццахь долуш долу амр, амр вужуб дац и. Хьо ламаз дина ваьлчи, лаьтта тӀехула хьо дӀасаваха везаш, я хьо сиха ризкъ лаха ваха везаш, ваджиб дина тӀедиллина амр дац и. Цунах амру ибахьа олу. فانتشروا бохучохь долу амр муьлха амр ду? Амру ибахьа ду. Хьайн лаахь во боху ду иза. Ваха йиш йолуш ву хьо, хӀинца паргӀат ву хьо ламаз дина ваьлла, хьайн лаамехь ваха боху ду. أفادت هذه الآية, оцу аято билгалди, أن العمل بعد صلاة الجمعة, рузбан ламаз динчул тӀаьхьа болх бар, хьайн гӀуллакх дар, مباح, мегаш хилар. فمن شاء عمل, шена луучо дан йиш ю иза, ومن شاء ترك, ца луучо дита йиш йолуш ду иза. ИссазлагӀа мусталахь الحرام, хьарам аьлла йолу мусталахь ю. وهو ما طالبنا الشرع بتركه. Иза шарӀо вайна Ӏаддитар тӀедиллинарг ду, طلبا جازما, хадам бина. Иза шарӀо вайга Ӏаддита аьлларг ду, طلبا جازما, хадам боллуш. بحيث, вуьшта аьлча, يترتب على تركه امتثالا لأمر الله ثواب. АллахӀан амран муьтӀахь хилар дуьхьа нагахь санна ахь и Ӏаддитахь, хьуна мел хуьлуш, ويترتب على فعله عقاب. И дарах доьзна Ӏазап долуш дерг ду-кх иза. ومثال ذلك, цуьнан масал, القتل, стаг вер. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Адам ма делаш, АллахӀа дер хьарам дина долу бакъо йоцуш. Иштта цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна: وأكل أموال الناس بالباطل, харцонца нехан даьхнаш даар. قال تعالى, цу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа боху: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Шайна юккъехь шайн бахамаш ма баалаш харцонца. فإذا فعل الإنسان شيئا من هذه المحرمات, нагахь санна адамегара оцу дийцина долу, хьарам дина долу хӀуманашха цхьа хӀума далахь, أثم, цунах къа а хьарчар ду, واستحق العذاب, Ӏазап догӀучарех хир ву и шена. Дика аьлла хӀокхо, واستحق العذاب, Ӏазап догӀучарех хир ву аьлла. Ӏазап лур ду цунна а ца олуш, Ӏазап догӀучарех хир ву иза аьлла цо. Цхьаболчара ويعاقب, واستحق العذاب боху, Ӏазап догӀучарех хир ву иза боху ду. Цхьаболчара муха олу, Ӏазап хир ду цунна олу. Сийлахь везачу АллахӀа ша гечдийр ду ма аьллай. ТӀаккха гечдийр ду аьлла хилча, сийлахь везачу АллахӀан комаьршо йоккха ю. Цундела хӀара мусталахь юй, иза олучохь واستحق العذاب, Ӏазап догӀучарех хир ву и шен. ТӀаккха АллахӀ гечдан йиш йолуш ву цунна. АллахӀа и Ӏазап цунна хир ду аьлла тӀечӀагӀдича, Ӏазап лур ду цунна аьлла тӀечӀагӀдан йиш йолуш дац цигахь. ТӀечӀагӀдеш цхьаболчара иштта аьлла, ويعاقب аьлла. Ӏазап лур ду цунна олий олу. Иштта олучула, и важа олучула, واستحق العذاب алар гӀоле ду. Ӏазап догӀучарех хир ву иза. ХӀунда АллахӀа гечдан а тарло цунна. وإذا تركها تقربا إلى الله, нагахь цо АллахӀан вукхадар дуьхьа, АллахӀан муьтӀахь хилар дуьхьа, и хьарам хӀума Ӏаддитахь, استحق على تركها الثواب, и дитарна мела хьакъ хир бу цунна. Дика ду, кхидӀа шайха вайна юьйцур ю, хьарам дуй, хьарам. Мусталахь ю хьарам аьлла. Цунна долу маьӀна долуш лелаш йолу кхидӀа цхьацца йолу мусталахьат. ويسمى الحرام, иза хьарам дуй, цунна меттана леладо хьуна محظورا, махьзур боху, ومعصية, иштта маӀсия, وذنبا, занб. Яъни хьарам боху дуй, цунна меттана махьзур боху дош леладо, маӀсия боху дош леладо, занб боху дош леладо. ИтталгӀа термин, итталгӀа мусталахь, المكروه, макрухӀ ду. والمكروه قسمان, макрухӀ шин декъе декъалуш ду. مكروها تحريميا, хьарам макрухӀ ду, ومكروها تنزيهيا, танзихӀ макрухӀ ду. Башхалла хӀун ю хӀинца билгалдо цо. المكروه تحريميا, хьарам макрухӀ, هو ما طالبنا الشرع بتركه, иза шарӀо вайга Ӏаддита аьлларг ду, طلبا جازما, хадам бин, لكن دون طلب ترك الحرام, амма хьарам долу хӀума Ӏаддита олучу хенахь аьллачул лахара а долуш. Хьарам долу хӀума Ӏаддита олучу хенахь вайга аьлла долу Ӏаддита боху дуй, цул а лахара ду хӀара. Вуьшта аьлча, мела ял хьал муха ду тӀаккха цуьнан? المكروه تحريميا боху дуй, цуьнан мела балар, ял ялар хьал муха ду? بحيث يترتب على تركه امتثالا لأمر الله تعالى. Сийлахь везачу АллахӀан амран муьтӀахь хилар дуьхьа и Ӏаддитина волчун الثواب, мела хир бу. ويترتب على فعله العقاب. Иза шегара даьллачунна Ӏазап догӀур ду. لكن دون عقاب الحرام, амма цӀенна хьарам дина долу хӀума дуй, и даьллачунна луш долчу Ӏазапал лахара хир ду, المكروه تحريميا долу, хьарам долу хӀума дуй, иза динчун. ومثال ذلك, цунна масална дало йиш йолуш ду вай, صلاة النفل المطلق, хенах я бахьанах хоттаделла доцуш долу суннат ламаз дар, عند طلوع الشمس, малх схьакхеттачу хенахь, أو عند غروبها, я и дӀабуззучу хенахь. فهذه الصلاة, ткъа оцу хенашкахь и ламаз дар, مكروهة تحريميا, хьарам макрухӀ ду. ХӀунда аьлча ламаз малх дӀабузучу хенахь ма де аьлла ма дуй, малх дӀабуьзза баллалц. Малх схьакхеттачу хенахь ма де аьлла ду, гӀоьмикъан барамехь малх айбелла баллалц. Ткъа оцу хенахь ламаз дар مكروها تحريميا лоруш ду. مكروها تحريميا лоруш ду. Оцу хан чохь хӀокхо элира, النفل المطلق муьлхарг ду, бахьанаца хоттаделла доцуш долу ламаз, бахьанаца хоттаделла доцуш долу, цхьана бахьанаца хоттаделла доцуш долу ламаз боху. Масала, маьждиг чу вахана хьо, Малх дӀабузучу хенахь хуьлийла, малх хьалаболучу хенахь хуьлийла, эццехь бахьана ду хьуна дӀахӀоьттина. Нафлул мутлакъ ца хуьлу цунах. КхидӀа. المكروه تنزيهيا. ТанзихӀ олуш долу макрухӀ. هو ما طلب الشرع تركه طلبا غير جازم. Иза шарӀо Ӏаддита аьлларг ду, амма хадам бина дита аьлла а доцуш. بحيث, вуьшта аьлча, إذا تركناها امتثالا لأمر الله, АллахӀан амран муьтӀахь хилар дуьхьа вай и Ӏаддитахь, أثبنا, вайна мел лур болуш, وإذا فعلناه, нагахь санна вай и дахь, لم نعاقب, вайна Ӏазап лур доцуш дерг ду-кх иза. ومثال ذلك, цунна масална дало йиш ю вай, صيام يوم عرفة للحاج, хьажочунна Ӏарафа дийнахь марха кхабар, яъни хьаж деш волу стаго Ӏарафа дийнахь марха кхабар. فإن ترك الصوم امتثالا لأمر الدين, дино шега динчу амран муьтӀахь хуьлуш, хьаж деш волчо Ӏарафа дийнахь марха ца кхобуш Ӏаддитахь, أثيب, цунна мел лур бу. وإن صام, амма нагахь цо марха кхабахь, لم يعاقب, Ӏазап лур дац цунна. МакрухӀ танзихӀи ду и. 11-гӀа мусталахь. 11-гӀа мусталахь. الأداء. Шен хеннахь йина Ӏамал, шен хеннахь дина Ӏибадат. وهو, адаъ бохург, فعل العبادة, Ӏибадат дар ду, في وقتها المحدد لها من قبل الشرع, шарӀо цунна билгалъяьккхина йолу хан чохь. Яъни, шарӀо цунна билгалъяьккхина хан чохь ахь Ӏибадат динехь, ахь дина долчу Ӏибадатах адаъ олу, яъни шен хенахь дина Ӏибадат. وذلك, цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна, كصيام رمضان في شهر رمضان, Рамадан баттахь Рамадан бутт кхабар. وكصلاة الظهر في وقتها المحدد شرعا, иштта шарӀо билгалъяьккхина хан чохь делкъа ламаз дар. Цунах адаъ олу. Вуьшта аьлча, шен хенахь дина долу Ӏибадат дуй, шарӀо билгалъяьккхина хан чохь дина долчу Ӏибадатах адаъ олу. 12-гӀа мусталахь القضاء, къазаъ ю. Къазаъ доькъуш дар бохург ду вай маттахь. وهو فعل العبادة التي وجبت, иза важиб хилла тӀедоьжна долу Ӏибадат дар ду, خارج وقتها المحدد لها من قبل الشرع, шарӀо билгалъяьккхина йолчу хенал арахь. Яъни шарӀо билгалъяьккхина хан чохь деш дац ахь, кхечу хан чохь. وذلك, цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна хьан, كمن صام رمضان في غير رمضان بعد فواته. Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, Рамадан баттахь кхаба дезаш долу марханаш кхечу хан чохь кхабар. أو صلى الظهر, я делкъа ламаз дар, في غير وقتها المحدد شرعا, шарӀо шена билгалъяьккхина хан чохь доцуш кхечу хан чохь, بعد فواته, хенал тиллачул тӀаьхьа. КхидӀа и Ӏибадат дуй, шен хенахь дан ца ларийна волу, и доькъуш дарах лаьцна дешнаш ала воллу хӀара. والقضاء واجب. Шен хенахь данза дисина долу Ӏибадат доькъуш дар важиб ду. سواء فاتت العبادة بعذر, бен а дац хьуна. Ӏибадат цхьана бахьаница юккъехь дисина делахь, цхьана бехказло а йолуш юккъехь дисина делахь, أو بغير عذر, я бехказло йоцуш юккъехь дисина делахь. والفرق بينهما, цаьршинна юккъехь башхалла хӀун ю? Яъни, Ӏузранца юккъехь дисина, Ӏузар йоцуш юккъехь дисина долчу Ӏибадатна юкъахь башхалла хӀун ю? Иштта диснахь, вуьшта диснахь дан дезаш ду ахь, бахьаница дисина хуьлийла, бахьана доцуш дисина хуьлийла. ТӀаккха башхалла хӀун ю цаьршинна юкъахь? أن فوتها بغير عذر, бахьана а доцуш цо и тилийтинехь, موجب للإثم, къа хьарчош ду цо. وفوتها بعذر, амма цхьа бахьана а долуш цунна и тиллехь, غير موجب للإثم, тӀаккха къа хьаьрчаш дац цунах. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду-кх, хьажалахь: فمن شهد منكم الشهر، فمن شهد منكم الشهر. Шух мархий батте ваьллачо, فليصمه, кхаба безаш бу и мархий бутт. ومن كان مريضا, нагахь цхьаъ цомгуш велахь, أو على سفر, я новкъахь велахь, فعدة من أيام أخر. Ткъа цо и шен юкъахь дисина долу денош кхечу деношкахь кхаба дезаш ду. Ай, вуьшта аьлча, من أفطر, нагахь санна цхьаъ марха ца кхобуш Ӏийнехь, لعذر مرض أو سفر, цамгар бахьанехь, я ша некъахь хилар бахьанехь, فعليه قضاء ما فاته بعد رمضان, Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шен кхабаза диснарш доькъуш кхабар тӀехь ду цунна. Яъни цунна къа хир дац. ХӀунда аьлча шарӀо шена елла йолу бакъонца Ӏийна ма ву и ца кхобуш. И мусафир волчунна тӀехь дац марханаш кхабар. بعذر, яъни бехказло йолуш Ӏийна ву и ца кхобуш. Масала, цомгуш волуш юкъахь дисна цунна. Цомгуш волчунна ца кхаба бакъ волуш, царех къа хьаьрчаш дац. Амма цхьа а бахьана а доцуш, и фарз Ӏибадат шен хенал стаго тилийтахь, тӀаккха къа хьаьрчаш ду цунах. Декха дезий аьлча, шиъ а декха дезаш ду ШафиӀи мазхӀабехь. 13-гӀа мусталахь الإعادة. Хан чохь динарг хан чохь юхадар бохург ду. الإعادة. Шен хан чохь динарг, и цунна хан дӀаяьлла юхадар. والإعادة, иӀада бохург, هي فعل العبادة, Ӏибадат дар ду, في وقتها, и Ӏибадат дан дезаш йолу хан чохь مرة ثانية шозлагӀа. لزيادة فضيلة, шена, масала, мела сов баккха, я шена ял сов яккха. Масал дала догӀу цо. وذلك كمن صلى الظهر منفردا. Масал йина аьлча, цхьамма ша дӀа а хӀоьттина делкъа ламаз дина-кх. ثم حضر الجماعة, юха цул тӀаьхьа жамаӀат ламаз деш болчарна тӀе нисвелла-кх иза. فإنه يسن له إعادتها. Оцу стагана суннат лоруш ду, ша хӀоьттина дина долу и делкъа ламаз оцу жамаӀат деш болчаьрца юхадар. ХӀунда? تحصيلا لثواب الجماعة, жамаӀатехь ламаз дан хуьлуш болу мел шена баккхархьама. Оцу тӀехь чекхъели вай мукъаддима. ТӀаьхьа йогӀучу дарсехь, АллахӀ пурба лахь, أحكام الطهارة, тахӀарати ахькамаш дийца долор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.